31 października wspominamy błogosławioną Irenę Stefani, dziewicę. Irena przyszła na świat 22 sierpnia 1891 roku w małej wiosce Anfo, jako piąte z 12 dzieci. Ochrzczono ją po roku. W wieku 7 lat przyjęła sakrament bierzmowania, a po kilku latach przystąpiła do pierwszej komunii świętej. Gdy miała 16 lat, zmarła jej matka. Została w rodzinnym domu, by pomagać ojcu w wychowaniu młodszego rodzeństwa. Swoje pragnienie bycia zakonnicą i misjonarką musiała odłożyć w czasie. Teraz apostołowała wśród swojego rodzeństwa i dzieci w wiosce. Do zgromadzenia sióstr misjonarek konsolatorek wstąpiła w wieku 20 lat. Po 4 latach wyjechała na misję do Kenii. Tam podjęła pracę pielęgniarki. W czasie I wojny światowej została powołana do Czerwonego Krzyża. Pracowała w szpitalach polowych. Warunki, w jakich przebywali chorzy i ranni, były dramatyczne. Irena nie żałowała sił, by usługiwać chorym, przez co niektórzy zaczęli ją nazywać Matką Miłosierdzia, lecz byli też tacy, którzy oczerniali ją, dokuczali i przeszkadzali w jej ofiarnej pracy. Nauczyła się kilku dialektów afrykańskich, by chorym mówić o miłości Pana Jezusa. Przygotowała około 3000 osób do Chrztu Świętego, a w ciągu ostatnich 10 lat życia bardziej skoncentrowała się na ich katechizacji. Z entuzjazmem odwiedzała odległe wioski i zachęcała dorosłych i dzieci do udziału w katechizacji, opiekowała się matkami, leczyła chorych, troszczyła się o dzieci, a także ratowała te porzucone. Powierzono jej też formację młodych dziewcząt zgłaszających się do zgromadzenia. Przez pewien czas była przełożoną domu zakonnego. W czasie rekolekcji we wrześniu 1930 roku ofiarowała swoje życie za miejscowego księdza biskupa i za misję. Wkrótce potem zaraziła się dżumą od chorego, którego pielęgnowała. Zmarła 31 października, mając 39 lat, a spośród nich 18 posługiwała w Kenii. Módlmy się. Wysłuchaj nas, Boże, nasz Zbawicielu, i spraw, abyśmy obchodząc z radością wspomnienie błogosławionej Ireny Dziewicy, nauczyli się służyć Tobie z miłością. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami.